Kumthar lawmhnak nan dila cungah tlung ko seh. Hngal khawh lomi thil vialte a kan hngalhtertu Thiang Thlarau fimchimnak nan cungah tlung ko seh. Tuchun ah hin lawmhnak tampi ching in um. Sihmanhsehlaw minung pakhat le pakhat lawmhnak chim hi a ṭha tuk hringhran. Sanatein limited person kan si caah hin nan dihlak cungah lawmhnak kan chim kho lomi kan ngaithiam mu ti kha vun chim ta ka duh ṭhan. Kharsan Korea kan nuam tuk hringhran. Hernak paohpaoh ah replace nan tuah khawh peng i kan lawmh tuk hna. Khuai vialte hna zong kum khat chung cat lo tein hla na kan sapiak aa dawh tuk hringhran. Paul le misi vialte hna zong luhlin in campek in Khrih le Khrihfabu caah tiah nan i zuamnak cungah kaa lawm i kum hnih chung Khrihfabu rianṭuantu vialte hna zong nanmah rianṭuan rianṭuan ṭi kha kan cim lo kan cim hrim lo. Sihmanhsehlaw minung cu caan in kalmi ka savia caah khan kan ṭuantu he vialte cungah upatnak kan pek hna. Christmas decoration, kumthar decoration kan tuahpiaktu cungah ka lawm. An re theih ning le an thabat ning le caan pek ning ka zo ti ah khin ka ti hna, ah caan a di tuk tuah duh hlah ka ti dengmang te. Ka ti dengmang ta Pathian ṭha tuk i kan nu nih thla ka campiak thla ka campiak pengmi cu Pathian kan pa a hmulka chomi vialte hi mi tluknak si hlah seh, mi thazaang peknak le fimnak siseh timi a ka campiak peng le a ka sim peng ve. Sanain zei tawk ṭha a cam peng ve ko lai i ṭha ve ko ma kha. Cucaah nan cam peng vialte ka um tuk hringhran. IT media zong cat lo tein hika thawngṭha dan ngai lai te nak lak ah ngai lo in zeiti ka hmeh lai ti ti ma hmeh ning ti khi an zo le an te va the kho ve ni va the kho ning. May ministry pawl nih le ka khi kan pum le pum khoi da parking along te lo te tok ta ni si hna te buai nam chol mo an tlang tlan tlang tlang hna i anmah ca khin pum khi Amah kha pumter in dikhon nih khan security kha langlong ke that tang ham ti khi. Kan si. Kum thong hnih le kum 25 ah chungkhar tling lo tein a dimi kan tampi lai. Ngaichiat lungrethei in tampi kan tampi lai. Vialte kan hrawmpi hna. Nan in tuarnak kan in tuarpi ve hna. Kum thong hnih le kum 20 kum ruk ahcun thlarau damnak, thinlung damnak, pumsa damnak, hnangamnak daihnak hmu cio hram ko u timi hi saduh kan thah dingmi si, kan thlacamnak zong si. Cucaah tuchun ah hin a lenglei zong biakinn tlum lo tiangin a leng ṭhum vialte hna zong lam lawmhnak puai tuahnak ah. Ni 1000 umnak in Pathian biakinn innka te ah ni khat cu ṭha deuh timi kha nam pem tuk tikah khan a demi vialte zong upatnak kan pek hna. Bawipa nih khatluk in a thawngṭha bia ngai duh ruangah innleng ah diami vialte le cawng cungah lawmhnak ka chim. Si zong hi lawmhnak ka chim. Si ṭhichia hi va kal ve tuah u law nan ṭuan kho le maw tiah ka ruat ngai. Cucaah si ṭhichia vialte upa na kan pek hna. Nan i timhtuahmi le nan zuammi cungah hin ka lawm tuk hringhran. Ka chim tawn bantukin si vialte nan rian cu minung cin si minung cin minung cin a si. Minung cin kha nan thinlung in nan character in nan thlarau in usa ci Kawl nih na tung na na tung na na tung na si alung om mi den te bantukin Satana Watana Wedana bakin a chimtu teacher vialte cungah lawmhnak chim ka duh. Nan chimmi hna kha hi hnu kum nga kum hra ah a si ve te lai. Ti kha thlaici nan tuhmi te kha chim ka duh fawn. Khrihfabu kan hnu ah ka chim cang. Religion biaknak vialte hi an biakmi caah zumtlak tein an um dih. Kanmah Khrihfa aa timi cu kan biaknak caah zumtlak lawng si loin thlarau nun chungle thlennak a neimi kha kan si chit tikah hin khuaruahhar in Bawipa nih hin thlua a chuah ti hi khua ka hmu teng ngai. Cucaah kan Khrihfabu zong hi hmailei ah a ṭhangcho chin lengmang mi si ding ah hin kan nawl fawn hna. Cathiang rel ka duhmi Galati 6 7 in 8 tiang na rel pengmi le nan bia Mexico caah khan ka ta ti lai lo. Nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. Ahohmanh nih an biakmi kha an bia kho lo. Mi nih a tuhmi a tuh ning tein a zun ko lai. A pumsa duhnak, amah duhnak, innchungkhar duhnak lawnglawng a tuh ahcun thihnak kha a zun ko lai. Sihmanhsehlaw thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai ti si. Hika kawhol te hin ka duh duh le kawhol ka van rel ta lai. Ayu ma hluai cia hne tu ka ko cun ayu ma hluai cia hne. Aw man ruah sual hlah u. Aw man ruah sual hlah u. ဘုရားသခင်သည်မထီလဲစားခြင်းပြုခြင်းကိုခံတော်မမူပါ Bawipa cu deh khawh le hlen khawh ding a si lo. Lu ti tusung tukhu ko sai pio hling lakong ko pian le zi ting ya ling me. Kan ziaza caah thlaici kan tuh. Kan thinlung caah thlaici kan tuh. Kan ruahnak caah thlaici kan tuh. Lo chungah facang na cin si ahcun fungvei na zun lai lo. Haithe na cin ahcun mai na zun lai lo. Mi mi tuai za ti hna sapiu to tu di. Tuai ta za ti tham ha ပျက်စီးခြင်းကိုရတင်ရလိမ့်မယ် A pumsa duhnak lawng lawng nungmi cu sualnak kha thihnak kha in ko lai. ဝိညာဉ်တော်၌ စိုက်ပျိုးသောသူမူကား thlacamnak ranak ah a tuhmi hna cu ဝိညာဉ်တော်ထံမှ ထာဝရအသက်ကို ရလိမ့်မယ် zungzal nunnak an hmuh lai ti si. Hika hmun ah hin tlangtar ka duhmi cu Living with a purpose ti chim ka duh. Tinhmi nei bu te nung seh. Living with a purpose. Living with determination. Living with persistence. Living with a vision. Kan character caah ruahchannak nei usih. Kan lungput caah ruahchannak nei usih. Zeicahtiah Bible nih clearly said, you have to reap what you sow ti si ko. Na tuh bantuk ti na zun lai ti si ko. Cucaah ninchun ah hin kan fale ca ka tuahmi kha cu Mirang holh kha ka kap piak thluahmah ko u law. Hika hmun ah hin thun chim ka duhmi cu if your habit don't change, if your character don't change, if your mindset don't change, if your attitude don't change, you don't have a new year. You don't have a new year. You will just have another year. Pathian nih another year hi kan duhpi lo. Nunnak thar kan duhpi si. So everyone have character. Everyone have attitude. We're not the same discipline. But your habit, your character, your emotion, your mindset never change. You won't change. You don't have a new year. Please read for me, please. Fear God and keep His commandment. Fear God and keep His commandment. Bawipa cu Ecclesiastes chapter 12 verse 13 ah Fear God and keep His commandment. Bawipa nawlbia a ngaimi hna hi Bawipa duhning in ummi hna hi lungsi hnangam te um can si. Chun ah hin. Cucaah cun living with a purpose ka ti bantuk khan Jesuh che sisi in hakum tukum nung si. Pathian cu ṭih law a nawlbia kha zul hna. Pathian aw ngaih a kan theihtermi a bia kha ralring tein kan tuah ahcun thlarau caah khuasanak caah pum caah damnak si ko thluachuah si ko. In religion aa timi cu blessing si ko thluachuah si ko. Thinlung thluachuah, ruahnak thluachuah, innchungkhar thluachuah, miphun thluachuah a si caah number one chim ka duhmi cu 2026 ah hin Bible rel le thlacam sechu si ka duh. Ka lo ṭhan lai. Zan zong kan new champion nih chim cang. Zero na Bible rel le thlacam kan ti lengmang si ahcun Bible rel le thlacamnak tel loin thlarau biathli theih khawh si hrim lo. Pathian biathli theih khawh si hrim lo. Zeitik hmanh ah singkan kai tikah khin study hard, working hard lo cun we cannot pass our examination. Cucaah tak Khrihfa nunnak lawng si lo, Buddhist chim ko u, religion chim ko u, they pray, they read their Bible. Zeitindah na biakmi Pathian nih an chimmi aw Bible rel awk na theih khawh lai. Na thei lo seh zeitindah na nunpi khawh lai? Na nunpi khawh lo seh zeitindah na lawmhter khawh lai? Read and consider. Bible cu rel a hau, cun ruat a hau. Relnak a har ruah kha si. Ziam ting ha o te ka rel ruru salo. Bible rel cu tedin salo co, tedin salo. Bible rel cu. Rel cu he ruah hau. Na ruah lawng ah khin oh thlarau nih khin fian man chim lai caah 2026 ahcun ni kha dah at least 30 minutes, at least 20 minutes readings and prayer. 2026 ahcun ni kha dah minute 30 te maw, minute 20 te maw, Bible rel le thlacam nun ka se chih lai te thlacam ku ti ka duh. Kum hi an lem so bal lo. Kum hi an lem so bal lo. Amah dung te kha kho lo. Ca cu kan thlarau le zumhnak ṭhanchonak ca dah hram. Bible rel lo le thlacam lo te tim lo thlarau ṭhangcho kho lai lo. A ṭhangcho thiam lai fawn lai lo. Bible rel lo le thlacam lo in ka thlarau tla na lih. Na lih. Lih kan duh lo. Pathian cu lih huat. Lih si. He tiah langkui. Bible rel lo thlacam lo. Lih. Lih. Bia hel to bia hel to a si. Mah vialte kan nun cang i na nunnak hi Bible nih a hruai maw? Na nunnak hi thlacam nun a hruai maw? Thlacam nun le Bible nun a hruai lo si ahcun ruat ṭhan na nunnak ruat ṭhan. Na zumhnak ruat ṭhan. Reconsider your belief. Reconsider your faith. Reconsider your Holy Spirit. Le nau hna, zei ruangah mah ka chim lengmang? Biaknak vialte khi kan hawipa Muslim a si. Anyhow, vawlei cungah hin zei min a tam bik na thei maw? Vawlei cungah min tam bik mi hi na ruah bal maw? Nungak tlangval hei tin. Vawlei cungah min a tam bik mi hi zeidah nan ruah nan ruah? Robert eh? Mary? Ha? Emily? Huh? Honey? You don't know. Vawlei cungah min tam bik mi cu thei maw? Muhammad tam bik. Muhammad le cungah hin. Zeicah a tam? Muslim vialte khi Muhammad lawng te si ko. Dah kha tiah cun Korea va kal u law li li va ti ko li am sa li pahra pahra teng teng amin khi Mr. Lee va ti ko pahra ke pahra hman teng teng India khi cu ca vawlei cung a tam bik mi nih Muhammad si mah tluk cun an biaknak kha an i ser chih i Muhammad cu the last prophet kan ruah caah amah vialte Muhammad an i sak dih ko. Zeicah thla a cammi le Baibal a relmi nun ah hin lungsi hnangam te nun zian thiam. Zei poah hna ngam. Zei poah an tuar khawh. Cucaah cun a hle a hluat nei zongah zeihmah nei lo zongah lungsi hnangam te zian thiam cang cu. Kha kha khut a rat. Bible rel le thlacam sa ah khan 20 26 ahcun Khrihfabu hna Bible rel le thlacam hi a ko si ti ka chim ka duh. Zei ruangah Second chanrelnak 16 9 Ka fale ka le pek to marang ka le to ka fale kha. For the eyes of Psalm 34:15. Chim duhmi cu Pathian a mit cu khoi kha pu a chok le a chok lengmang e ti Pathian mit hi a chok lengmang thlacam mi le Bible mi a fu e ti a fu e ti kan hol ahcun tlawmpal ta dang deuh kan hol ah hin vawlei cung dihlak ah Bawipa mit cu aa chok dih. Vawlei lei amah lei ah lungthin zeiti soisel awk nama da tong kha nama da tau cung dot khi. Nan zum maw? Nan zum maw? Nan zum lo cu. A zei song a ti? Khrihfa nih kan duh ta power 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 power. What power? Thiang Thlarau ṭhawnnak si cu. Thiang Thlarau ṭhawnnak nei lo in sona na tei kho lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak nei lo in saka kha na ṭhum saka na kha na ṭhum kho na sung kho lai lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak nei lo in tiva ka kha na sung kho lai lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak nei lo si ahcun pumnak kha na tei kho lai lo. Pulun um peng ko lai. Mah ca minung kan control tu hi Thiang Thlarau cu cu. Thiang Thlarau an control si ahcun na ṭhawng lai. Na ṭhawng te khan Satan khan na tei lai. Na tei lai he te na pum lai cu. Zeiruang dah lam ka tun kan ṭhawn an cak khuaruan tuah kho than cam baban rel Thiang Thlarau ṭhawnnak pe hna te ah khan ṭhawng ngai tein an tuah khawhnak si. Khrihfa hemi cu thlarau ṭhawnnak si. Thlarau ṭhawnnak si. Cucaah zeiti khi Bawipa sinah thlacamnak le Baibal relnak in a nung pengmi cu an thinlung ah lungthi chungah khan soiselnak kha a tlawm tuk cang. An lungthi an thinlung kha tam tuk tlawm tuk cang. Pathian nih power ṭhawnnak a timi hi vawleicung ṭhawnnak si lo. Amah aa bochanmi sinah thlacammi le Baibal a relmi sinah i hmuhmi ṭhawnnak kha a ti duhmi si ti kha tuchun ah buan ka zul ta u. Kum 2000 le kum 26 ahcun Baibal rel le thlacam kaa seh chih lai. Upadi chuan peng hna seh. Pahnihnak ah an chim ning cu pekchanhnak lei ah kaa seh chih lai kan ti lai. Pekchanhnak kan hnu kan chim cang. Zeiruang dah pekchanhnak kan chim lengmang si ahcun Pathian he kan biakamnak a fehtertu hi pekchanhnak si. Covenant kan ti mirang holh cun. Mah covenant hi lo lo cun nu le va le ka thana tiah khin bia na kam. Bia na kam ma kha covenant ti so agreement ti si lo. Covenant na si. Mah kha cu bantukin anmah cu an nupa zong in then phung si lo. An nupa zong in mah phung si lo. Cu bantukin Pathian le zumtu biaknak vialte kan i pehtlaihnak cu pehchannak a si. Cucaah 10% cu biakinn ah ra chia u. Inn ah chia hlah u. 10% cu amah umnak ke tara pu u. Sihmanhsehlaw 90% kha nangmah ta si. 90% kha na tu hmang ko. Sihmanhsehlaw 10% cu Bawipa ta sa khan phungthluk bia proverb 3, 9, 10 Bawipa cu na chawva in upat u. Cun Na rawl inn cu khat thluahmah um lai, khat thluahmah, khat thluahmah. Ka zul u, khat thluahmah, khat thluahmah. Khat thluahmah na duh si ahcun Pathian ta cu Pathian pe ko. Na mitsur nennak khor cu le mitsurhang in an liam lai. Na mitsur khor cu mitsurhang in an liam lai. A liam i a liam lai ti u. A liam i a liam lai. Pathian nawl ngaih cu aw. A liam i a liam. A vel hi a liam a liam ko. Ma tluk a ve a liam i khan ko kam pem lo tikah cum kan chia lo caah Khrihfabu hna zei ruangah dah Pathian chawva cu amah sin kan pek? A kan dawtnak, a kan khamhnak, a nawl kan ngai timi langhternak si. Baibal ah tu kha cang kha Pathian cu lih thiam lomi a si. Lih thiam lomi Pathian bia hi zulh in tuah ding a si ko. Tan nanmah le nanmah kha ti kha i hleng hlah u kha. Pathian chawva kan hleng sual maw? Kan pakhat khua ruat seh. Tlangval hna, patung no hna, Pathian chawva hi na hleng sual maw? Thempa seh, Pathian ta simi kha nangmah nih na hman sual maw? Na hman sual maw? Ti kha ruat dah u law. Cucaah mi nih a tuhmi cu zun ko lai ti bantukin nichun ah hin Pathian bia number two a chim ka duhmi cu pekchanhnak lei ah hin siachun nu nei usih. Order hlawk kanmah kan hlawk. Hi ruangah kan rawl cu kan bank cu khat thluahmah um lai i kan mitsur nenak khor cu mitsur hang lawng te luang lai. Cu thluachuah cu Bawipa nih pe kan duh. Cucaah pek ding ah khan kanmah zong kha a tim hna ti ka duh fawn. Hika te un ta ka duhmi cu lunau hna khua ka ruah tikah hin biakhiah thiam ka hna ti biakhiah thiam ka hna ka ti kan fale sen kami vialte hna dong nih hin degree kan ka lak bak lai hi nu kum li ah ka lak lai timi biakhiah hau na biakhiah nang nih khin lam an hroi lai bia khiah lo zeihmanh lam kan bia khiah lo cun kan in a the lo tukum ah kama family cu kum khat ah thong hra sen ka chiah lai hin nu kum nga cun thong thong thum thong song tu ka nei lai timi kha biakhiah hau economy nih an timi cu na hmuhmi chung khan ti 10% cu Pathian ta sang ko 90% khan na tuak lai ma 90% chung in mu 20% kha saving na chiah lo si ahcun nang cu na nung ri lo na nung ri lo tinak sa ko na nung ri lo na nung ri lo 90% chung in 20% kha na khaw lo ah khin aw ka nung cang te the hau. Cucaah inn ṭha, lo ṭha, thil ṭha, hmurtlang a tuah, mitlang a tuah, a phuphu thil a cawk. Ni khin na zumnak a ṭhawnter maw? Na thlarau a ṭhawnter maw? A ṭhawnter maw? Cucaah cun biakhiah bak kan hau. Biakhiah bak kan hau. Mah caah cun ka fale te hna zong nih hin hi nu kum li bak ah degree ka hmuh lai. Chiat hau. Kum kum 20 hlan ah hin bachelor ka hmuh lai. Chiat hau. Kum 20 kum nga hin master ka hmuh lai. Chiat hau. Kum 30 hlan ah nupi ka ṭhi lai va ka ti lai. Chiat hau. Nupi le zong hi khan hau cu. Kamah bantukin nan tuah sual le caw. Hi ka tlawh cu. Kum 30 hlan ah nupi ka nei lai thla ka cam peng. Ka nei kho lo. Ka nei kho bak lo. 30 kum thum ah ka nei. Kum thum ka no cia. Cucaah ka fale vialte chim ka duhmi cu ti. Zei bantuk thil nan tuah poah ah hin siachunu nih nan hno lai. E so hlah u, i so hlah u, um so hlah u. Dikdik la cangka in cun va kan i lai lo. Pik ne nan ruah ho ve cho. Tluang bik kum hnih kum thon cha tun nan pala ka chom hau cho. Pala ka chom pala ka chom ta hau cho. Nan mun chom ta hna lai. Nan mun chom ta hna lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Kei cu ke keimah keimah kong chim lai mu. Nupi ka thi ding hi a tlawm bik pengal ha pahnih si lai ka ti lengmang. A tlawm bik ah pengal ha pahnih ka ti lengmang. Zeitluk nungak na do ko le na te khan ka ta ta hna i ah ngah lo. Ke kum ke cu. Keimah ka zia e ka zia e. Oh, na te tung ti ka zia e. Pathian nih ka zaangfah le dawtu ka nei ve caw. Sihmanhsehlaw ka tah ta hna. Oh, kan rak phalo se ahcun a duh tha lo ti khi ka theih. Cucaah cun a thin a sau mi nih khin thin tuahmi kha vat ding. Nan fiang maw? Oh. A zai a zai huam lomi nih khin a zai huammi kha vat ding. Cu bantukin a niam mi te nih kha a sangpi vat ding. Nan thei kho thei kho lo mei? Mah zong khan nan tuah hau cu nan tuah hau cu. Ca ke atu hi hi zo hoi hi. Pinga le ma pathum sa cu pali phat deng mang. Mah ca nungak tlangval vialte hna kan kan nawl hna mu. Te te mana a tung niam mi nih sangpi thi u. A sang mi nih khan a sang chi ko u. Ma tlak ko Japan cu kan te cho. Japan cu kum thong kha le zaria dah hiru ke phi chu a hiru siangpahrang pa min ka philh a ama chan ahcun Japan pawl cu Asian nih khan an i sawt hna cu capu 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 an ti hna cu capu cu a fak tuk cu ma kha ma Japan pa thong kha zariat 70 ah hin Japan pa siangpahrang pa nih cun a Japan ka si kho lo zeitindah America pawl bawlung bawlung ka chuih thiam lai Iti America pawl basketball kan te thiam lai. Kamah le pe li, amah le pe sari. Iti na basketball kan kan te thiam lai. Khua rua cem le kha Japan nungak vialte kha Japan nungak pe li atang popo he tiah pe ru pe sari kha ava tek hna cu. Ma atua atu Japan nu Japan pawl kha an ngan cang cu. Cucaah cun hitia te thil te te chuah chuak lai cu. Hitia te te chuak lai cu. Oh, ma ti ruapa bu kha nun hau cu ka dua le nun hau cu. Tu cu pu ruah hlah lo. Tu pu ruah hlah lo. Ma ka sen ne ba ko. Kha cu ca lo nau nak chik du mi cu. Zeizong vialte ah hin se chin nun he kho. Nupi ka thi lai, fa pathum ka de lai, se chi hau. A panga ka nei ko lai, se chi hau. Thei theng ko lo mei. Cu chungah kumkha chungah hin rian long tuan lo thilo kumkha chungah a tlawm bik 100 ka kal lai. Se chin an hau. Nan se chi hau, fim chong u si. Fim chong u si. Cu kum ni ta cun ramlak ka chok lai, ti ka se chi u. A se chi u. Khakha cu bia bia ka chim si mu. Cucaah motivation it is please. Hello, motivation. Care you are going, but discipline keep you growing. Motivation nih cun an kalter ko lai. Sihmanhsehlaw discipline nih cun an ṭhanter lai. Mah cun emotion nun si lo. Discipline bak discipline bak nun kan si. Kum hlei ruk tutung hna i mah inn ah hman no cleaning. Tangval nih ko tung. Nungval nih ko tung ti. Kita nama nih chim ko. Cucaah unau hna pathum la chim ka duhmi cu living si living nunnak caah. Zeitin ka nun lai ti zong cawn a hau. Duh po in nun khawh a sin vawlei cungah hin duh po nun ding si lo. Duh po in nun khawhmi vawlei ah hin duh po nun ding si lo. Tinhmi nih te nun ding a si mu kan si. Cucaah kan income zawh hau. Income kha zeitik hmanh ah 100% tuah lo ti kha mu. Ni income kha zeitik hmanh ah 100% na tuak lai lo. 10% kha Pathian ta chia chawl lai. Na chia chawl lai. 90% na tuah lai i mah na tuah hnu ah khan oh a tlawm 20% cu saving chiah hau timi khan ruah lai. Zeruangah na zaw kho, na dam lo kho, something happen to you. Mah te khan safety ta ca na chiah lai. Mah nih khan an khamh lai caah a hlei a hluat duh ruangah pumsa rethei tu ke rian ṭuan hram ko sih. Atu ah tasip ṭuan hlah law kan ti lengmang na tasip a ṭuanmi kum 30 pa le fasi a ṭuanmi kum 60 pa khan tasip ṭuan pa khan a tah deuh cang. A tah deuh cu. Bawipa nih hin nunzia thiam kan duh cu. Thlarau cu a fim cu a hlei a hluat duh tu ruangah Nan bek hi tu khi bek ka pal kai thiam mu. Bek hi nubu nubu pawl hi tlawm bik pakhat nih bek nga kan ti bek nga kan nin ti. Nubu pawl mu bek nga mu. Nan mah te bek khat bek khi nan ne cio. Kha ruat ko mu. Bek ne dong khi thiam hau cu. Ne telu phi de di lo ka ma phi tu ma ne ne. Ti chim ka duh ko. Hi ruangah nan nunnak ca nu ti ka duh ko. Kan daw tu hna le ke cu keimah ka tuahmi ka chim mi si. Acu nih sang pai thil thom ne nan ka ti cu ka nei bak lo ke. A tlawm te ka duhmi ka nei ke cu. Ka nei lo. Cucaah cun a hlei a hluat duh ruangah pumsa rethei tuk rianṭuan hrial u si. Inn ṭha, motor ṭha he te inn nan cawm, motor nan cawm. Ai a fah khon ning aw. Maka cun Elvis pai thiam te, Elvis pa thiam te kiti. Motor khi thu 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 ti le mong peng ko thang ai. Zei mang poi lo kal kho ko za ti ko. Cucaah cun nan bek zong ka bek thong kha ken zong ah na san me cu telephone le thu long te. A zei na san lo cu cheu so lo na san kha khat ko cu. A khat ko cu. Cu bek thong kha san le bek zuthum zuthum a khat ko cu na san mi khi mu. A cung ka lampi salo cu a chung a chung a chung te se lo na a chung te se nau na cucaah thil thuam le dawh duh dawh dawh duh ruangah he tiah Ah, an pong ri ye mai kan po le kan zil khen che zil khi mu ti zil nan chia tam pa van de ka ban hla khe ban hla ban hla te khe to na zi pathui na zi pathum di cho ma ni khan na thlarau thon ter mo ti kha question si Cu co le nau hna tuchun ah hin thil thuam ngei lo ruangah na tam lo ruangah khan na thlarau cu a thi hlei lai lo ee thi lai lo ee na zumnak zong kha thi hlei lo ee atu cu minung fim cang le inn nganpi nei mi cu oh an de thi tuk lai mu thi cia cang inn hme te nei mi oh an tha dam kho lai ning mu ti si thei si cang Ma ca kan mah Laimi hi kum khat ah tingkha le cheu 1% nih a ngah mi bantuk ko dai ka thlakhat ah khin thong thum in man kan pek cho thlakhat thong thum pawon cin thlakhat ah thong thum pawon cin in pek sa cun a tlawm bik ah tingkha le cheu na hmu te nak sa ko thang cho Ya manu khuasak tuntu khal hman si cucaah cun duh hlei duh ruangah rathei kan nung kan zau le mido kan cuih hna le mido cu hei aw khuasak tuntuk ka thiam lo ee ti mual phonak si cucaah Pumsa damnak ca kawl si. Rua ei, thiang mu si. Izia, thiam u si, ca hman zia thiam u si, ca rel u si, exercise tuah u si. Tuah tommi, ruah tommi, thinlung ka thleng hmanh nawl ṭhan lai. Na tuah tommi, na ruah tommi, na thinlung kha thleng hmanh na dang na dang hrim lai, na dang hrim lai, na dang hrim lai. Na zeizong te a dam lai. Lungsian ngam te num lai. Thleng hmanh. Ni chia te na chimmi khi thleng. Na ruahnak kha thleng. Na tuahmi thleng hmanh. Na thleng teng te na thleng teng lai. Na thleng teng lai. E kanmah chung hi chu chim ning law kan nu hi ki hnu ah khin tik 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 ti kha hmang ngai te. Kring kring te ring lengmang. Fung na tong ka ti aw ti. Fung to cang si ti lo e. Ni kha te na nazi pani chu pani chu fung tong phung salo cho. Ni kha nan nazi pani tung na fung tong phung salo cho ka chu hrus ko chu. Hrus ko chu. Ma le ma ka to ko raba ches ko chu. Ma tluvle cung re tu ne tam kho lio ke fung te na nazi pani thung na tong chu oh mo Pathian. Nau hna ruat hna u law kan nu na tuah ka ti. Ka busy si ka ti ka business ka ti oh business to tha ka ti ka holh ngam lo ka holh ngam lo. Ke cu ka phung khi lam hla pe ka chiah. Te te man biakinn ah phung ka lu ka lupi bal lo. Meeting ah phung ka kem bal lo. Phung a chuah ka tu tiang ah hin meeting ah phung a kem bal lo ke. Biakinn ah phung ka lupi bal lo. Zei ruangah? Nazi pahnih ka pum mi mana cungah a ka chawnh duh ruangah an thi sual zei tu a thi ko lai te. Oh, thi ko lai te. Bawipa nih be thi khan ko te. Ma rong ke ma ka kham hoi ka kham khoi hello cho. Meeting ta pa he phung tong pa. Mi Zei lo cu. Mi hmai ah num ti khan mi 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 bia nan ruah nan thu fung tong hlah u. Fung tong cu zei kan rel lo tinak si cu. Kan rel than lai. Mi hmai nan thu bia nan ruah fung na zum zei ma kan rel lo e tinak si ko. Bia in zong ah fung tong mi cu Bawipa zei kan rel lo tinak si ko. A donghnak ah unau hna chim ka duhmi cu biakinn hi tuchun zong ka chim cang kha Khrihfabu cu nun hrom kan si. Tuchun ni tiang ahhin ZBC cawlcanghnak paoh he te nan tel a tha tuk hringhran. ZBC fest kan nei a tam tu nan chuak. A za lo chuak chin nu. ZBC cawlcanghnak ah pa pawl ngai tham ko. Nu decoration nan tuah ka zo tikah nu pahra pa pahnih. Nu pawl mu. Ta ta cun nu pale nga pa panga. Resu a thlau tuk cu. Ti ruang ah nu lawng ning maw tuan salai a si lo pa vialte nan si ve. Keimah pa ka si lo maw ti lungput tein Khrihfabu le biakinn caah hin kan thinlung chawchawlaw tlangrian popo ah kan ka zul ta zaangfahnak tein kum thong hnih le kum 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 20 le kum ruk ahcun ZBC nih a ngeimi rawl thlacam tlang rianṭuan ZBC program vialte ah kaa tel dih lai. Bawipa sun pen hna seh. Bawipa kha na lungchun dihlak in na bochan law nangmah fimnak ah rin hlah. Na kalnak kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai. Zei thil ka tuahmi paohpaoh le kan ruahmi ah hin Bawipa hngal te a ṭha. Ka lo ṭhan lai mu. Zei thil kan tuahmi paohpaoh Kan rom ta Bawipa hngal te a ṭha. Bawipa hngal lo in thil tuah hlah. Bawipa thimta lo in khuaruat hlah. Bawipa thil lo kal hlah. Zeiruangah Moses, Joshua le lamkaltu vialte le Khrihfa hmasa pawl le kanmah Laitlang zongah pa ṭha hmasa le Khrihfa hmasa paoh khi zei bantuk thil an kal, zei bantuk ah lo an vah, lo an zo, mei an duah, zei bantuk tiva an kal hmanh Bawipa theitel an tuah bal lo ee, an tuah bal lo an tuah bal lo ee, an tuah bal lo ee, an tuah bal lo ee. Moses Joshua nun zo si, Bawipa kanmah sin kal lo si ahcun a challenge ko. Kanmah sin kal lo si ahcun kan kal ve lai lo. Ko. Mah caah cun bia na chim lai zong ah khin Bawipa ruat ah maw Bawipa mah bia te chim duh le ka chim kho hnga maw Bawipa hal ta ah tu hi ve ah meeting kal tang lai meeting kal tang Bawipa nang ka kal lai timi kha zei thil to Bawipa kal tha a ruang cu amah hngalnak fimnak mah le mah hngalnak fimnak a bochan hru si ti kha Bible chan mu cucaah cun bochan nun nge hau i Bawipa sinah aa hngahchanmi cu Bawipa nih a hngahchan ve ko hna. Hika hmuan nih fiang tukmi cu thlacam nun tel lo, Bible nun tel lo in biakhiahmi paohpaoh cu aa palh. Ke ma ke ka ni ma ka zun ni ma tu hi. Thlacam nun nei lo, Bible nei lo in biakhiahmi paoh cu aa palh ka ti bak ko. Abraham nih Pathian bia ngai lo in kha Sarah bia kha a ngai sual le thalo te Egypt ram a chuak ko. Egypt ram a chuak sual. Solomon zong nih Bawipa nawlbia kha ngai loin a kalnak kip ah Bawipa kha thehter hmasa loin a nupi ruahnak vialte kha aa chuah sual tu cang kho. Cucaah zei bantuk khuaruah kan zongah khuika ka zongah tuah zongah Bawipa theh te loin tuah lo ding timi hi kum thong hnih le kum 20 le kum ruk ahcun kan i siachim si ko seh ti kha hung chim ka duh. Donghnak ah fimnak si ka fale vialte. Fimnak hi biapi bisa kan fimnak a tam kho tam kho cawnpiak ko. Fimnak ah a tam kho kan cawnpiak ko ti ka duh caah kum thongkhat le kum 20 kum ruk ahcun timhmi ngei bu tein atu na ngei lo ahcun va nei cang tu tu thla va cam. Bawipa tukum ahcun Bible ka rel lai ani na khiah lai thla ka cam lai ani na khiah lai ani na khiah ning te kan na cam se ahcun amah te ra cang ko aw ma cun Bible ra cang se mu na theh colh lai ma ka cun thlacam cang se mu ten theh colh lai ma ca cun fung zong na khan ani khia duh hlah cang khia duh hlah mi kong ceihnak zong khia duh hlah Bawipa he i pehtlaihnak ca tu ah hin Bible relnak le thlacam nun hi kan i sehchihmi le kan hmuitinh saram ko seh ti ka duh i 10% cu Pathian ta si 90% hi keimah ta si ca ti thei bu tein pumpak ah family ah biakhiah zia thiam hna usih. Degree a sang kho a sang kho cungin kan la piak hram u bia kho usih. Zei thil kan tuah ding kan chim ding kan kalnak popo ah hin Bawipa theter lo tein ka hlau si ka hlau si nau na Zeirong himnak um ti lo himnak um lo Bawipa lawng ka himnak si thlarau pumsa minung damnak kum saram ko seh ngor than lai 2026 kan thlarau damnak kum pumsa damnak kum kan thinlung damnak kum siseh law kum thong hnih le kum 20 kum ruk kan tuahmi kip ah hin khong tong hram u selaw zei thil kan ton zongah Bawipa sunparnak caah kan cam vialte hei u selaw hawi thar ko ru sih thlarau kha zuam u sih pumpak le family caah timmi nei bu tein Bawipa a lawmhtertu Khrihfabu pumsa thinlung thlarau caan he Bawipa nai te ummi Khrihfabu si dingah kum 2000 le kum 26 nih a chuahpimi thluachuah van i za vialte hi tuzing a thawngṭha hrawmmi kan dihlak cungah hin atu zong tiang hun cam cing hram ko seh.